haleluya, haleluya. Abo twebwe abana b'abantu turaba tugashingira intahe tukumva tunezerejwe n'ubuzima barimwo, nimwibaze ko n'ijuru ariko riba ribibona, haleluya. Ariko mwumve abantu ijuru rishingira intahe, ijuru rinezerererwa, Imana ikavuga ngo vy'ukuri uyu turagendana muri vyose. Mwumviriza ingene ameze, ngo harahiriwe umuntu ataja mu mohe y'abanyakibi, adahagarara mu nzira y'abanyavyaha, aticarana n'abacokoranye, haleluya. Urumva hariho abantu ubona vy'ukuri ari abantu ubona bakora ibintu bibi, bama mu nama mbi, inama zabo nizigusambura, nta na rimwe wagira inama yo kubaka. Rero nk'umwana w'Imana ngo wirinde abo, haleluya, haleluya. Ugasanga abantu bariko bibaza ngo bariko barateza imbere igikorwa c'Imana, bariko bagira bijya nabiri, ariko Imana iriko irabitegereza bagasanga n'abantu bariko barasambura, haleluya, n'abantu bariko barasambura. Rero nk'umwana w'Imana nukugira amaso abona, nukugira umutima utahura, haleluya, ikintu kibi cyose ukakigirwa kure. Inama mbi, abantu b'abanyakibi bapanga imigambi mibi y'ukugirira n'aba bandi, ubabe kure, haleluya, haleluya. Hariho abantu bumva bicara ugasanga bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko tubanza kuganira, reka tubanze dusenge. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, uri umwizigirwa kandi uri umutabazi mwiza, uri umwami mwiza aturongorera mu nzira nziza uko bukeye nuko bwije, kandi nawe umugambi wawe udufitiye ko n'ijambo ryawe ritubwira neza ko imigambo dufitiye atari ivyaga ariko ni y'amahoro, niyo kutugirira neza. None rero nk'abana bawe Mwami Imana, tuvyukanye amashimwe mu mitima yacu, tuvuga ngo urakane nahazwa muremyi w'ijuru n'isi, urakane nahazwa Kristo wazutse, urakane nahazwa Kristo wadukunze urukundo rutangaje, ushigwe hejuru mpwemu yera mufasha mwiza twahawe. Kandi Mwami Imana, nkomeza rero kugushimira ubwo rukundo n'ubwo buntu butangaje. Rero wemere n'ububane natwe, uganiriza imitima yacu mu ijambo, kugira ngo imitima y'abera bazokumvira ijambo bose ifashwe, kandi n'uwanje ufashwe, kugira mukunzi mwiza dukomeze kuramiriza neza muri runo rugendo rutuganisha iwawe. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Rero ijambo Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo kugira ngo ushobore kuba umuntu agendera mu afise amahirwe mu buzima, nukugendera mu vyagezwe by'Uhoraho, haleluya. Ukarongorwa n'Imana, ntugendere mu bitaroranye, haleluya. Iyo urongowe nayo nukuri ivyawe bigenda neza. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi igice ca mbere, turasoma imirongo 2. Aravuga ngo harahiriwe umuntu ataja ku mohe y'abanyakibi, adahagarara mu nzira y'abanyavyaha, aticarana n'abacokoranye, ariko ibimuhimbara biri mu vyagezwe by'Uhoraho, kandi ivyagezwe vyiwe n'ivyashira ku mutima ku murango no mwijoro, amen. Murumvise umuhigwe ijuru rivuga. Umuhigwe si umuntu afise ibitayega, si umuntu uwo tubonesha amaso tukibaza ngo arahiriwe, si w'ijuru rivuga ko ahiriwe, haleluya, haleluya. Hariho abantu by'ukuri twese twirukira, twese twumva twapresya, twumva tuvuga ngo ariko sha ujya muntu, urumva nitwibaze ngo ijuru ngo riba rimushingira intahe, haleluya, haleluya. Abo twebwe abana b'abantu turaba tugashingira intahe tukumva tunezerejwe n'ubuzima barimwo, nimwibaze ko n'ijuru ariko riba ribibona, haleluya. Ariko mwumve abantu ijuru rishingira intahe, ijuru rinezerererwa, Imana ikavuga ngo vy'ukuri uyu turagendana muri vyose. Mwumviriza ingene ameze, ngo harahiriwe umuntu ataja mu mohe y'abanyakibi, adahagarara mu nzira y'abanyavyaha, aticarana n'abacokoranye, haleluya. Urumva hariho abantu ubona by'ukuri ari abantu ubona bakora ibintu bibi, bama mu nama mbi, inama zabo nizigusambura, nta na rimwe wagira inama yo kubaka. Rero nk'umwana w'Imana ngo wirinde abo, haleluya, haleluya. Ugasanga abantu bariko bibaza ngo bariko barateza imbere igikorwa c'Imana, bariko bagira bijya nabiri, ariko Imana iriko irabitegereza bagasanga n'abantu bariko barasambura,
haleluya, n'abantu bariko barasambura. Rero nk'umwana w'Imana nukugira amaso abona, nukugira umutima utahura, haleluya, ikintu kibi cyose ukakigirwa kure. Inama mbi abantu b'abanyakibi bapanga imigambi mibi y'ukugirira n'aba bandi ubabe kure, haleluya, haleluya. Hariho abantu bumva bicara ugasanga bicaye mu nama ngo mbega naka twomukura muri kijya kibanza gute, mbega twosambura, urumva akaba izo nama arizo bamama. Rero nk'umwana w'Imana ukwiye kuzibamo. Ijambo ry'Imana rirakwihanije, haleluya. Abandi bagapanga ingene badeturuna amahera y'amashengero cyangwa amahera y'akazi bakoramo, bakajya inama karangene bafaxisha amafacture. Izo nama nk'umwana w'Imana zivemwo, haleluya. Imana ntishobora kugushingira intara, Imana ntishobora guhagararana nawe, haleluya. Murumva ngo harahiriwe umuntu ataja mu mawe y'abanyakibi. Amohe ukayavamo, ikintu cyose kitari ciza ntucemere, haleluya, haleluya. Ngo adahagarara mu nzira y'abanyabyaha. Ega hariho abana b'Imana ubona banezererwa no kuba mu migwi y'abanyabyaha, akakubwira ngo ntaco, umviriza ibyo utebamwo nivyo bihinduka wewe, nivyo bihinduka wewe. Umuntu aticara n'abanyabyaha ni wabugiye muri bo, genda uvuga ngo hari ico ndabashiriye, haleluya. Ugenda uvuga ngo hari ico ndabashiriye, kuko uko batebamwo niko bashobora kukwinfluence ugahinduka nkabo, haleluya. Rero ijambo ry'Imana riyavuze ngo arahiriwe umuntu aticarana n'abanyabyaha, ariko ukabajamwo ugiye kubabwira ubutumwa bwiza, ukabajamwo hari ikintu kizimu bashiriye, atari kunezererwa ibiganiro byabo, atari kunezererwa amarigara yabo, kuko hari abakristu usanga banezererwa mu ivyo bibanza. Ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo umuhigwe ni uticarana n'abo bantu, haleluya, atanezererwa amarigara yabo, atanezererwa ibiganiro byabo, haleluya. Murazi ko hariho umukristu by'ukuri ashikana ahantu bakavuga ati mwiyubare, araje ibiganiro byacu ntabikunda, haleluya. N'abandi ahubwo umva ari waso banezerwa, nawe ukanezerwa no kwicarana nabo. Rero nk'umwana w'Imana ijambo ry'Imana rivuze ngo umuhigwe n'uticarana nabo. Ngo ariko mwumvise ikintu gikomeye, ngo ariko ibimuhimbara ngo biri mu vyagezwe by'Uhoraho, ngo kandi ivyagezwe vyiwe nivyo ashira ku mutima ku murango no mwijoro. Mwumvise umuntu ahiriwe ngo ivyagezwe by'Uhoraho nivyo arimbura ku murango no mwijoro. Imana yabwiye Yoshua ngo Yoshua we ngo biri muri iki gitabo ngo uzohora ubirimbura ngo ku murango no mwijoro, ngo niho ibyawe byose bizogenda neza, haleluya, haleluya. Ngo niho ibyawe bizogira iki, bizogenda neza. Inge nkubwire muntu w'Imana, navuze ngo umuntu ibyo yigaburira nibyo ahinduka we. Ni waba uyu munsi wiyuzuzamwo amakuru atariyo, kuko uyu munsi hariho abantu usanga bibereye mu mapornography, bibereye mu ndirimbo z'isi, bibereye mu bintu nyene, amafilme y'ubwicanyi, ibintu nyene. Umviriza, uhinduka ivyo, ubuzima bwawe buhinduka ivyo. Imana idufashe buhinduka ivyo. Mugabo ni waba wewe ibiguhimbara biri mu vyagezwe by'Uhoraho, ukiduza ijambo, nta kindi kidodobiza muri wewe, nta bindi biganiro ushobora kugira. Ugira ibiganiro by'ivyo wirigwamo, ugira ibiganiro by'ivyo wiyuzuzamo, haleluya. Rero ngutera intege nkubwira ngo iyuzuza ijambo, iyuzuza ibyagezwe by'Uhoraho, niho Imana izobana nawe, haleluya. Niho n'umwansi naho azogutera uzoronka ico ushaka kumugwanisha. Murazi yuko nta ikintu Imana itinya, yubaha ijambo yivugiye, haleluya. Igihe rero wewe uzuye ibyagezwe by'Uhoraho muri wewe, ni usengera muri ivyo, ukabwira Imana ngo Mana wavuze ngo. Imana nayo yarirahira avuga ngo hakwagira urunyugutu rumwe ruva ku ijambo jewe ubwanje nivugiye, uno kwemera isi n'ijuru bigakugwa, haleluya. Satani nawe ikintu ntatinya ko woba uzi gusenga cyane, ariko ikintu atinya niyo usengera mu ijambo, haleluya. Kuko Satani atinya ijambo Imana yavuze. Rero ukaba ushaka kuba umuntu w'umuhigwe, iyuzuze ijambo ry'Imana, kuko niryo uzoshobora kuvuga uri imbere y'Imana, Imana ikavuga ngo ndi nyuma y'ijambo ryanje, haleluya. Ngo ndaririnda, haleluya.
Dawidi niwe yavuze ngo nari umusore none ndashaje, ngo sinigeze mbonaho umugororotsi ariko. Haleluya. Canke ngo umwana we wasabiriza. Bisigura ngo umugororotsi aba mwijambo, kandi ijambo riramukorera, ijambo riramurinda. Haleluya. Kubera ari ryo yiyujuje. Uyu munsi ni waba wiyuzuza politike ugasanga wiyamira muri politike gusa, wiyumvira amakuru, urumva amakuru y'isi, urumva nta ayo nayo ego si bibi kuyamenya, ariko kuyiyuzuza atari ijambo rindi ririmwo, nibaza ko ari ubuhombe bukomeye, kuko niyo makuru aguma ari muri wewe, kandi kenshi usanga ari amakuru y'iterabwoba. Ucugumana iryo terabwoba muri wewe, ariko igihe wiyujuje ijambo ry'Imana ugumana ihumure ry'Imana muri wewe. Haleluya. Haleluya. Ugumana ihumure, ni ikintu kije kiguteye ubwoba, ucuhagarara kwijambo, ukavuga ngo Imana yanje ivuga ngo. Twabonye ko ijambo nayo ngo iri inyuma y'ijambo rya, irinzi ijambo ryayo. Haleluya. Kugira ngo rishitse. Kandi na Satani ijambo araritinya, kuko azi neza ko ari inkota, kuko ijambo ni inkota kuri Satani, ushobora gusogotesha umwanzi. Rero Imana nta kintu na kimwe Imana yirengagije. Mu ijambo ryayo byose biriyo. Nahawe kuguserangura. Haleluya. Iyo udaseranguye ntumenye, utize ntumenye, ariko ndakwifuriza muntu w'Imana kugira ngo ube umuntu ashobora kugendana n'Imana, userangura ivyagezwe. Haleluya. Userangiriza ibyagezwe, niho ibyawe bizogira iki, bizogenda neza. Haleluya. Imana yarabwiye cyo ngo ushika mushira amanga, ngo ntutinye. Haleluya. Ngo ndi kumwe nawe. Rero ntushobora kubana n'Imana udasenga, ntushobora kubana n'Imana utaba mu ijambo, kuko Imana iri mu ijambo ryayo. Haleluya. Imana iba mu ijambo ryayo, Imana ishigikiye ijambo ryayo. Rero kugira ngo ubane nayo nukuba mu ijambo. Haleluya. Haleluya. Nukuba mu ijambo ryayo, niho uzobana nayo, niho atabwo uzogira, niho naho Satani azogutera, uzomubwira iti Imana ivuga, kandi Imana nayo ngo ntishobora guhemuka ku ijambo ryayo. Haleluya. Rero umuntu w'Imana ndagutera intege ngo ugira inyota, ube kure y'abagutwara mu bitaroranye, ube kure y'abagutwara mu bitaroranye, kuko mwumvise ko ijambo ry'Imana rivuga ngo harahiriwe umuntu atajya mu mobo, atayicarana n'abacokoranye, ariko ngo uyumuhimbara biri mu vyagezwe by'Uhoraho. Uwo niwe ijuru ribona ko ari umuhigwe. Ijuru niwe rishingira intahe, ntirishingira intahe abafise amazu n'amamodoka n'ibitayega. Oya, ijuru rishingira intahe ubaha ivyagezwe by'Uhoraho. Haleluya. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha, mugira umwete ukurongorwa n'ivyagezwe by'Uhoraho. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, ndagushima kandi ndakuninahaza kubw'ijambo duhaye muri kino gitondo. Nyemerera Mwami Imana abera bagira umwete wo kuba mu ijambo, bagira umwete wo kurongorwa nabyo, kuko nta wakwizigiye, nta wagendeye mu byagezwe byawe ngo mutera umugongo. Rero usuke mpwemu wawe mu bantu bose, kugira ngo bagire inzara n'inyota yo kugendera mu byagezwe byawe. Hama icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.